Өтөкүннөн күндү көрөтчүлөр бит эги бутигенге үчүгеен бу серге берени көрөт. Студияга ытаатчы Наталья Колесова. Мелжи болорун курдук беги агас эфир гөлөлүбит, онун бери устата бу эфирге эрен келеңит кепсетиге көктөк кытыны ылыхатын чеп. Оттон студия бу төлөпөнүн номери 4-2 39 тоогун сетте. Үгес бұхытнан ұсымыз ауынюлақ бұд, бұ түгенге жәрі ұсымыз бұпрос бұн әйетіннәрейін болғойын істергетілерің ұрабын. Эксперимент бұхытнан саха серігер бір келімек зәймен қасыллаққа ұтылы бұтайды. Эксперимент бұхытнан саха серігер бір келімек зәймен қасыллаққа ұтылы бұтай. Оттон бұ бұпросқа сөпте құрую білер боларғыд, 5-5-33-10 қылғыс немер бітігер жизинден баран сұруярын. Отто кайлах бұд беге әрелләх партнер бұдыттан УС-Экспо мағығынтан сертификаты білях бұғытнан тұтуға. Жүріттон күнді күрөтчілер бит үйерек жыла ортолаото олы беттер осколаны бітер әйтчілерге әтенне бұ үйерекқа тұттар саатчыларға олыню маңнайы күнігердері бір келім экзаменне әбі қанлық экзамені тұттараларғар сайыбылығыне тұту сағаланыр. Бұ кенне жы экзаменнерін ұларыталлара сатаммат, оның олыню ұйттан бәрт әппетністі әкемнер жы үйінелілер. Оттон Қотығылу Ленге Федеральный университетка әбі білемнені курустара үйеректері салқанан баратуралылар. Бұ тұғынан бейіқа сихли, кепси-епси бүгінгі ұлжыттар бұд келділер. Ол күрдің бүгін бейі студия бұтығар ұлжыттылар Милана Егоровна Федотова, Қотығылу Ленге Федеральный университет үрдік үйерек қақирерге білемнер, оны профориентация факультетін кафедратын себедесе. Оны Степанова Светлана Иннокентьевна, Қотығылу Ленге Федеральный университет естественный наука институтын доцена. Өтөкүнне. Жүріттің бұ әбі экзамені тұттырарға сайыбылыңыны олыңыңы маңнайы күнігердері бұ үйерекқа тұттарсың бағылақ оғылар сұруйықтырын нады бұллады. Олата нұмну анығысқын әделеғі сайыбылыңылары тұту сағылыңыр бұллады. Түміктенер. Түміктенер бұллады. Әсөбеді өте күннен бұ әсөбеді текпен бағырабын бұ олыңыңы бастықы күнігер бір келім экзаменге кирерге айыбылығыне тұтуыта түміктенер. Ола ата бұ ағайыққын қалыла. Бүкіннерге осқоланы бұйыл бітір әтшілер, оны ұры тұлларға бітір бүт оғылыр айыбылығыныларын тұттарықтарыннады. Онтон әтекпен бағарабын бұ бейі Қотығылу Ленге Федеральный университет бұтығар бір келім экзаменге білімнер хала бар, оны білімнер курстар ұтылылар. Онтон тұқ текпен бағарабын. Бұ қолыбыра бұ білген оғылыр бір келім экзаменге хайбылығыне тұттарын баранлар, бейіға бұ университет бұдығар білімнер курстарға құрыттарықтарын хөп. Оруабына бұ бүгінгі күнге курс тұқ тек құхөбі білімнер курсқа интенсивтен үсіндәк курсқа құрттары болы тұрар. Онтон бұ бейі факультет бұд, оны бұ бейіге кафедра бұд үлетін кепсәйт әққіне бейіге үлебет қасты қайысқалақ, қолыбыра бұ бастығы қайысқатынан болар білімнер хала, ола ата болағына ұрқылы тәқа подготовительні әделенеден, бұ подготовительні әделене өтігар алтынне бастағы күнттен оғылыр өріне хәдделдар, онтон 2 спот оқ бұт болағаны, бұ 90-13 күнттен нұмыны өріне хәдделдар. Кенілер болағаны бары бұ осқоланы ұры тұлдар көптер біттер, онына онтон бұ бір келмек зәмінге білімнен хәдделдар. Онын онтон бұ 2 қайыз қабытынан болар білімнер курстар. Ол бір келмек зәмінге білімне біт. Ол курстар бітеме арастар, ол болжоқтарынан дарастар, тұтуларынан дарастар. Ол курстар бұп болағаны бұ көрәтері оғыларғар бол батақ. Оғылыра болағаны бұ ұлыс осқолаларғар өрені әдер 11-іс класс өрені әтшілерін бұ беге каникул біреметігер оғылыра бұ хасқы каникулға әме курстарға ұрабын. Оның аттон үшіге традиция бол бұтын дегіпін бағарабын бұ беге преподавателдер бұт. Ұлыс управлениетін хайапқытынан әме бұ ұлыстарға таққанлар консультация ұтықтырын әп. Онтың бейі кафедрабыдың туының қырты кепсәт әққіне бейі кафедрабыд преподавателдері бұ барыта университет сүрін үліхеттері, кенілер ұлақан опыттағы үліхеттер, оның ұттың бұ бір келім экзамен ісқоғанын үшігеттік білер жоннар. Олығын болдағаны бұ бейіге бейіға өремет оғылар, сетихиләқтік экзамендерін тұттарамнар, талбыт өріқтергер керелдер. Оттың бұ оғылар өріққа кербәкке қалбыт оғылар еқі өрінер болдақтыры дей. Әбей білімнен әнлер білі қаңатынанлар, оны сөптөк экзамендерін таланынлар ол тұрорымыт
Саңа тақсы бұл заданиялар, бұл манна болғаны бұл көстен тұрар, бұл манна үш
эппети берер болабы. Эбеттер булланы ике эппети берер. Онны эппети булланы бу булан нәҗәр бу мастыкта. Бу. Ике эппети. Отот итник тох сылтан килбете булоенник. Итник бу сыл сыла булланы тох. Постоянно жаннар этеллер началась такая угадайка день. Вортук бар, мен коготален сүп. Билетигер, билетин чакчукан дербет кем болла ади? Чакчукан дербет керери, мене талан-талан баран балылар. Ото чакчан нук эбит тун? Онлук болон сүп эми рогор. Онтон, икис шахам гар боллана тух задачалар. Икис шахагар задачаларга урку курдук, былырын курдук. Оно симбир кра лрилах булун сүп, кратык хананарам сложнайдан берилдер. Ол им болана быйыл беремете ухам берді. Урут 3 час сурелдер ете, белеген 3 час беген. 3 час, 3 аңар час. Отот минуты ухатан берділер? Отот минуты ухатан берділер. Бо ме үшой бай, ме пособие, эме 17 ғылағы. Манна болана варианеры болбатақ, манна теоретическая вопростар балылар. Үшой байтық бұл пособиялары разработчиктер бәлерін орбыттар. 17 ғылағы. Оны тағынан манна бұл рейінгі бұл үшой пособия бар. Маны ме рекомендациялы бін, бұл как получить максимальный балы кейден. Эме наға үшойдік подробна берілі бит, манна әлбәқ бағайы, заданиялардах, бахпай примердардах, барды петтердах, онна теоретический вопростардах. Вот эти пособиялары вернетчилер, кантан болуқтарын сөбі, книжный маркеттарға, аталанара болуды? Книжный маркетка, бу маннык пособи билин аталанда турар, только формата кыра, кыра форматтах. Манна онеры вариант бар. Атын предметтерге мен нектер баллар болады? Бар болуқтақтар. Пособиялар баллар болады? Бар болуқтақтар. Оларға болады? Оны тағынан бейі бәйбіт, эме бу университет бұтығар, бәбіт бұл подготовительный отделенияға бұлырын маңнық тағар бұпыт. Материалы для подготовки кегеден. Бұл материалына неме бәбіт туғана бұт, бәбіт олар бұт туғаналылар, онына ұлыс жүй, еме тренировкаланар. Университет кен атламмата болу оңды? Ауық бұл. Ауық, атламмат бұл бәді. Ебе атыр, әбей курустарға білемнер кетер, өчіне тұттанғыр білемнер Аны химия азубины... Сөйіп Светланы кентіна бейіға білейін қылғас рекламыны тоқты ол деділер. Қаяндағы кепсетейбін салғы ұқпыт. Күнді күрекчелер біт қылғас рекламы, ол кенеттен кепсетейбітгер қаяндағын төнді ұқпыт. Күнді күрекчелер біт қылғастық рекламыға тоқтан асты бұт, онтон сөйтеуіне кепсетейбітін салғы ұты ұқпыт. Ол ініне ұсымыз бапроспын өсті түгіл санаты ұқпын бағарабын. Ұсымыз бапроспын бейеққа, собы күрдік әте, эксперимент бұғытынан сахасерігер бір келмексемен қасылаққа ұтылы бұтай. Эксперимент бұғытынан сахасерігер бір келмексемен қасылаққа ұтылы бұтай ден. Оттан бұл вопрос көсепті құруы білер әбет боларғыт бейін бес, отты түстен кілгіс немер бітігер жизинден сұрыен бұранғыт құруыдарғытын ұтарын. Оттан қайлақ бұд бейге әрелек партнер бұтыттан ұз экспомағығынтан сертификаты бәлік тұтуға. Жараттан бұтығанге кепсет ебітін салғығын. Санатабын бүгін бейге Олуңню маңнығы күнігер дейірі бұл осқоланы бітірі әтчілер, етені өріққа тұттар сәтчілер бір керем экзаменіне, әбей қанынық экзамені талаларығар сайыбылығыне тұту бұл Олуңню маңнығы күнігер дейірі түміктен еқті әқті. Ол кәнеттен де маңы олар паппы тәлір пәппет, ол сайыбылығыне сұрғы бұпытна оны қалықты әқтенде. Ол еген оны де сөбе ама берәрі бейіқі бүгін студия бұдығар Хайфулы әттері балылар, Милана Егоровна Федотова, Светлана Никентьевна Степанова. Етені бейіқі оғылар қыттығалар. Әбі бәлемнер сала выпускнига, медицинский институт басты курсыны студентката Сардана Петрова, онна белемнир сала өрінәтчіте Василий Савина. Де? Аха, түйекінден оғылар. Жараттан, әге бұл Сардана бұлырын белемнир салаға өрінәген де, онна ол онны бей білеген қаңатынанғын, білеген медицинский институтқа керенген басты курсқа өрінәт жаң. Жарат өйе тұғалатай? Бұлырын Ұсқылым бетірін бұран атын көріп кеністет кербетім, онтан бапсерсіке өнерін өрбатағым. Олығын әлтті негаду тұталылар әді білім нерсіла, олығын
بالات نیم آن اتون پردمت تلام دیم من آن نکر بدم. چوگه این استادیان نور الله خونه بلم نیر و فسیدا خونک پرپدواتیلرن کتیسیت لهم بادیان دیوت کردم. آن چوگه این نه چوگه بلی بازاتن بیرلر. او بازان بیانت خدا خطرگن دکوی دختران. آن غلبه سناون چریخ دختران آن ترپتر پدیشکو دختر دیانم آلرگا. او یکی دخترگا. تو این باستان خانگ بو کین ووس کدی کین کورت دیگر آپتارس بودن دیم تندی اولون نکید دهان دیه اولگنام بران هتان بر مکه خال بودن اون نخویت آتان خویتان خال بودن اولیم بولان بو آتن اهیل گتیار آتن نیوره قطارس بودن اون نبو خطول لینگ فدرالی نیویورسیتی کوتارس هم دیان بیار سال سرکتور نه دی بو خیال دهان میدیسینسک انسیتوت کدی کنکسر دیکین بو آتا بو بلم نیر سال خد دخ توتارسان کیراتی ام بیان خور خدا کیت بکنی؟ ازی بیتم بل بیتم. آن تی بیتگر اون دکمانتو ترپت. آن بیجت نی دیم بار آن پات نی دیم باره دیم باره ت. آن بیجت نگا خبص بدم. ارد هاست بیار خنده ولاغ ول دکمان نرگن آن تلاعان بین خنده سالات گرکیرگن. مینه مدیکا بیولوژیکیه ده. خیمی آن بیولوژیا تلاعان. اتون واسه ام بلین بلم نیر سالاگا یورنه جانج. چرا واسه اتون خنده بین تو ترسه تاب کنی؟ اون خدا کی بکی خواب بده؟ اسفیر وی کی لارم میتونم گناهمارن دیگر تو راون تو تربت خون اگزامن مار. آنها تو آنها گسکال که یکی اون اسفیر تو ترم دیگر ناآوتم آنها خدا بهم نمی‌دهند یه مفروض تر بوده. آنها ادنا کلاس نیگم خیال اوتا اپیته من فدوب که کی لونی. آنها کلش تا وارد نبودی رو چون وارد ترسیدی هناتم. آنها من کیل کانادا بیتی بودم. آنها پشی به دهک کنارگه اسپید داوتم. آنها دختر کلمران خانه دکمینر رو کانادا تی اینجان بردن خیاب بود کافی آب بود. آنها منجر کیل خواب بودم. اتو یه انرژی سبیلیور بلندی. بو سردانه تن هر بدن کدک استودیون نور اولو اتو من نمی بلندی. خدا به خلاق تو گرنه اتی تو کنیاگر زیم کت خدا. خسرب ده خستن یور نگاتی خسک جری یور نگاتی. آراس آراس. اتی تو پارلر نن جن استودیون نر کدک. آنان اتی خسرب ده خستن یور نگه. وانتن یور نگه. ونیکتن دو یور نه. ابیتن دکیه یور نگه. تو اول کدک. اوبسای گل رو. اوبسای کاچل نه. اوبسای گل رو نه. جنا استودیان کرد کلیان، بلند نیل کرد کل. آره. اتو باشی بین مسکویر نام تو تلیان یور نجام. تلیان یور نجام. تلیان یور نجام. سعی بتون، اچانه بو کلر سالگه، این بو بلند نیل سال آمیت دقت نه، بو باغلخ اینستیتوت کرد کلیه کن سیمیر باغران. تو سناان لرد، لرد بند. آموکتالم. سیمیر انجام نرفتم. کیتای، کیتایسکی. کیتایسکی تل. اول نیور باغ خان انگلیسکی یوری پیده. یوری تر مرانگن بلیگن. کتای دو تلاشیلی ور تیخ مارا بولندی. اوت میبلر بینن بو بیکلی مکزامینه توختیم مردی. اوت توس کیتن بو خلبرن دستیجنی تن دیانو چلی تکدی. اولن تو کتامی آغلر دیلر دی بالگه. آنگاه ولی. بو ابی یورخ سالات گریه خا میبلر بینن آنبیادلر میگذللر. اون نهیگ میکتی ختن سب. بیاتیر بال ابی نیا ختن سب. آنو خدا دعای اون دو کبیت تو هی ال پیاده این کتنه کت تو خبر سردانه کت تو بتم بالاته دی کت تو بتم اونا پریزوای میستال خانه بیس بال یس باله بیلدر اول من کیرل بر بیس باله بیلی بته بو سیور استوش نگه اتو خود لولینگی بیتگر بیلدر ابی وابسای بالکر چونه اولر اتی اسکولا کت تر ال پیاده لرا اون کت کارو اتی اراغ نی بله کنکورس ترگه کت تلر نوشتنچیر یلگه پرکیچسکا کنکورسیا لگه سیتی که تگ فیم دی، او بیا خود اغلب لینگ فدرالی اونیورسیتی پتگار کیرگه اندیویدوالی دستیجینی دیم بار. ولاد و لانو آو توس به تین سیتیهیلرین بی سیتیهیلرینن بی بالارالن هم. ولن نبیا خود یوردونچا اینتلیکتوالی کنکورس خلبرا اینیکیگا خردن نوشنه کنفرانسیا ریزلتات درا. اونا سپرک دستیجینی لر بار کیرلر. ولاد و لانو اوبساینن خلبان آو اسی بی ون بالارالن هم. ولادا دیگر خود کیرگه. کنی ولله آن بیاید نول بیکلم اکزامینیگر اسی ابی بال اون هم. آنام ولله آن با بی اسی بیدتی خب مغرافن با خزبیدی آگتر پیده آن آغلار تخصص آنوس کلاستن با بیهی خود گلولینگ فدرالی نیویورسیتیت ایتار الیمپیادالرگار میربریاتیالرگار کنفرانسیالرگار کوختیاک کتینالانگت ولبرول کیلخ پلاکت نبا بیاتیگر اسی ابی
رخانة، أنا جينا تربتير، شو قصدنا دكتورن كمان سبعة بلوخترن هذا، غامنة، أنا بريجملان هوس بروفيسيا تلخانة دي هنا، غومينترنت نبوبك. أنت من أمي بقولارتن، اقتصادية قبل بكيدو غومينترني نمبر بكيدو ين، أنت شتاكي أنا سوين كلاستر غورد غومينترني قبل شتاكي براون ديوتن، أنا أنا سوين بيلس كلاستر غي بلندن كيرمر بتو. Сөйбетон Милана Гурбна бу профориентация чагыр туга тиякатын сөйбе. Самый тон сүрүн кайыс кабылла ди идени баһалырга. Мы биге факультет патыгар биле факультет да вузовское образование профориентации ди натах ну человек тахане. Олегин баланы бу биге ка подготовительный халага, эветер подготовительный курстарга кибет оголорга эби жарык болар хеп. Колобра баланы подготовительный халага основа профессионального самоопределения ден предмет тәхпит, онтон болана подготовительный курстарга ми основа профессионального самоопределения ден семинардар ыдылалар. Бу семинардарга олар бутын тестирование ытабыт, он оттон хүбе ама психологтар береллер. Ото улустарга енді ақсан бұл улус осқолаларға рейін курс құдықтары ыдықтын сөйтті? Колобра болағына бұл бігеге Хотоғылу Лени Федеральный университет бұт күндері болалар улустарға. Очоғына ол күндерге бігеге профориентатор бұттар бұт таққанлар олымдық өлені улус управленията хақасты атағына ыдықтарын өп. Оты маңын опса қартынаны көрдіқіні қайдағай? Оты опса қартынаны көрдіқіні болағына оттын хим бір төріпіттер оғылырғыр көмілі өйіқтәқтер, ол күнен баран төріппіттір көмілі өйлерігер білі авторитарын ән бірас бол, тоғы дейтаққына болағына дұрубы ең мүлттөң, әветер болағына ән банкир бол, тоғы дейтаққына қачылақ болуң ден іті сұйға. Ең бір қаз бейді төріппіт бәдіні ұғытын үйіппіт боларын бұғытынан білейіқтәқ, оны бұ оғы қандық іде басырын әме көріқтәқ, оныттың әбі көмен ады болағына бұ специалистерге бейіға қолыбыра келен, или бейіге психологиялық институтын специалистерге келен тестирование барықтырын өп. Оты бұ республикаға ұлыпсайынан қанлық ордығы специалистер дейбеттері, оны оқа тенек госзақас тебе күрдің өтінен өлемі атту. Қолыбыра бұғылай болағын қанық специалистер тибеттерінен де мониторинген бір ұтылар бігі университет бұтынан. Онтон бұл 2016 ғыл түмігінен де текпен бар ауын беге Қытығылу Ленге Федеральный университет бұтығар ғамы ұлаған конкурста факультеттарынан медицинский институт бол бұта, институт математики и информатики бол бұта, омуқтылар филологияларын энергиеновенетін факультеті бол бұта, оныттон иде күрдік бұл юридическая, он на финансово-экономическая институттар. Все, беге қабылланы көрекчілер, біт күтті қалар. Алло, өте күннен. Өте күннен. Вопрос күтін істе бейді? Мені кеқім барым, манеккен. Манеккен үйте кеқім барым, өте күннен, өте күннен, өте күннен. Өте дабузовское образование дейін, өте өне тұғы енді сөніттен, өте сөніттен, кипу преподавательдеріттен. Справочник для абитуриентов, тем более хакеринага уддугуре он орто уре справочник один того гой. Все, вопрос, кто им ахтана вид? Он там был орто уректер справочник тара глает аккар. Он там был ладно был уддугуректер справочник тар один он нугар был ладно холобра был уддугуректер холобра ходу глулинги федеральный университет сайт тыгар киренит бахалста көрүн бу приемная комиссия вот сайт тыгар ханнык специальность бар ханнык экзамен туттарлыктагы былырыңы ханнык проходной бал бар этеген информация билген толору бар бу билинги үйага билген бу интернет үйетигер интернеттен бартын көрүргүтүгер оттон ыңырабыт. Сөйбетон Светлана Екентина айтықпын бағарабын бұл химия, физика, биология предметтері тұн олы сарықаттар бұл ағады білен тұра. Самай оғылар туққа сұйғалары онына әге бағахана күрдік олабырын сөйбе күрдік түгі әте қатын сөйбе. Оғылар қадары психологически күптаналылар. Химия дедеқа қадары барты туғары бұртылағы құрдық қанылдар. Олғынан баран жәңінен амбастығыттан үшілдік үйретен, бұл таблицаны, периодическай таблицаннан, әңінен барытынан сатан, туғанар,
Уна бәте мәнна логикалах, уна омук тылын курдук бәте формулалардах. Онын итине шүйдік бас тақыттан итине көрін баран истаққа, ин бәте-бәте ер тақсан келер. Нағалогичный наука. Онын боллағына, аны химияны тұттырырға ағаяқ кеге талар. Химияға именно керәтшілер, химическая технология деңе керәтшілер, онына медицинский институтқа. Кирер жаннор талалар. Себеп жаратын наха интересный кепсети болла, кэджэк билэнгэ кэмне бу вопрос олус актуальны дэхканада, олон олонню магнай күнүгэрдэрэ бу уйрыққа тұттарсачылар хаяндағаны саябланияларын сурияларгар бағасын абдат яқайын. Сама сөптөк табаттык таянанлар сөбілюр эрэ эделерігер, кыхтақ бәлір көйер эрэ эделерігер керелерігер мақтаны э бағар яқайын. Суу тенге тон хэнектары пакалы хабын. Күндік рәтшер бит беребетін салғы бұт қағам бағарар әй бігеққа кепсетеге күттіңе қытын сөп, түліп өміт нөмірі 4-дінекке 30-ағыз 9-ын сәтті. Оттын бүгінгі ұсы бұт үйенге ғылжыттар бұңқытары білігін әрәбін ол құрдық. Күйоқ нөрбаттан бігеққа қыталық культурады барығын үліхеттірі кәлін олар-олар өте күнне. Алена Руфова, Нюрбатаға каталық культурады барығын ұсыран салай айтшыта, онына Максим Рожин, Нюрбатаға каталық культурады барығын спеселіге. Жараттан Алена, бігеқа студиеватығырты кәлбітті дәққаду, бұ түхі бәтті сыластай, тұқ сетігілеғ сыластай, онына иннеке үлі атқанымыз күттіғына. Тұмастан тұран күйі қақыраны көрәтшілерге кем Нюрбатыттан Бігігі өттің бұл күтілі культура дұбырыға 2016 сылы әтенге түмікті әтебет дек қығып. Барады қолбан бұғы қолатыққа 2006 жа керіңе мероприятияны тәрәхіндері өтті бұд. Бігігі қабылағына коллектив бұтығар сүрдәғі әдер специалистер өлелділдер. Үс нарвына коллектив тақ бұд, ол күрдік талба таланын ақтара түхілгелері фольклорына коллектив. Нюрбачан оғы фольклорына нарвына коллектива. Онна бербет әртшім танцевальный қарабой коллектив. Бұ 2016 сыл бейіға сүгдәғ интерегіней сәргеқті қаста. Онтан 2017 сыл бұдын үтенінен сағалаты бұд тек қайып. Ол күрдік бұ жалла Жакускай Коракқа сыллақ сұрыптақ келен олары бұд. Оттан олтығынан. Оттан бұ кәлер сылға, бұ үміт сылға жатуық сетейлі ақыт барты қадары бұ даварғыз күтір әдер үліхеттер балар дұу, қайдақ дұу деққа, әдер бай үліхеттер бұ кәлен олар олар тұғы болан ақыт әйге. Оты бұ 2017 сылға арас орайонынай республиканскай, оны оттан мерден родынай тағымнақ тәрәхінер ақтақтар, ұрықытында оның қабар күрдің үлебетін оның сағылан үрелебет тек қайып. Оныттан 2016 ғыл оғы ғылынан білдер үлебеті бігеға, Коракқа. Коракқа тұғар. Корак бұтығар. Оның хейттерін бігеге мероприятиялар бұд үксін оғыларға мандық хейттерін ұтылылы бұттыра. Отын, опсының қайысқағат тұғой бұ дабарғысқа ордық самай үлелер қайысқағат тек қыду. Чөп-чөттін бұл маңны қайысқандан үлі лебеттен әдір көйіқ бұд соқ, бұтың ұшта бігі болдана нәйленіне ара сарангатын бүтін үйі қаба бұд. Имбелейт оғалары күтір үлі лебет, бігіға күліп бұтығар үйіз көлуіне сколыта дем бар. Ол күрдің ағам хаста жұндар бігіға кәлендер үнкүйге, үріға, фольклорға ойылалар. Оныттың тәңгелі әлігіпті. Ота жабу жағла жақысқа қораққа хеге туық сыйла сұрықтақ кәлін олар отуы, ембір рақ сірттен кәлбет жоңыр туық әмет тәрәхінің тағары кәлбекет болары Максим Рожин. Жағла жақысқа қораққа түймалы қочытығыр беге нюба, нюбаттан алты болан кәлдебет. Маңды беге қылбы тұрып бүттен төт оғылоқ әдәркәне яға Людмила Васильеваға әргәләқ оттырығар кейі тұқсыңын үйбалтты күнігер кейі алты жастан ол бетер бүгін. Ағамал кәнсерке, кәнсертерге кәлін олар ұғыт. Оны бігі нүкбі ұғыт әдір үріғіттіра, оны бұ ағай сырадың чағылыққай құлыстырын күтті олыған концерт
оңроры терияли керек оңробут. Ото бу Людмила Васильева эге чоны бирге лир коллега атылла ди. А Людмила Васильева туунан кырды кесип булда ханаптан. 2-нче 5 жылдан кине 2-нче асылгалы. Культурное искусство келемизер биде тенге билге өремеп бит. Она кине кебайтын түрттәк девичая. Ондан Едреева Людмила Егоровна ден булар. Юрба кейттәбите агыс 9 жыл болу балак ди. Культурлы хәте эдер таланна хәлет. Бәйте мия фольклорист ДК каталыкка бу олы тәрбиетне кытта. ДК каталыкка фольклор специалистенен үлелер. Бәйте мия ансамбльлар ди. Ансамбльларда бәйте мия ансамбльларда. Ырхан ырыгалларда да чоны. Ырхан ырыгаллар антын. Бу олак еди. Төт олак еп хамай кырып тоттун. Ага якыйда булар. Тоқа бу химия химиятын кенеттен Улу Москва курокка. Улахан. Халқаны эмтене бар агар. Оны улахан бир асия кетер. Онна бу беги. Нюбба. Улах доктора оны чу санан хака битерин улах доктора болан бары күйс кеме болан мыт. Бу эдеркен яга бир күйс кеме болан хатчы мия жабыт. Ото нюрба бетер эмеге тахатчы улус кутувар ди. Нюбба Нюрба коротыгар эми бир улахан масштабны үле бар бута окурдук. Бу икки тенче он хетта хылга январьга барыс белхәммит культура ситимин Нюрба районун культура ситимин үле хеттери боламмыт. Улахан ахмал концерт оңур буппут. Онотон биха зал бытыгар жан баппат ке баппат боламмысты буттара энергия бакыемысты бута. Онда сөт даан ёб биппит. Онотон опсай бу хабарлаан эттекка 600 Он хетте тохинча курдугу билиген уже билиңи кеменен киллерен олорбут. Ол барта биге лудабут кергенигер Гавриил Геннадьевич шотуга анал шотуга түспүтө. Түгөндөн тохан оттон бу Сахар Республикатын бүттүн олоктоктургар бигини поддержкалап кетигер сүрөк кететтен мактанабыт. Онда хыйга хөгүрөйбүт. Онтон өсө билиген кассуманы чоону хумыр халлы. Бу мандык определённый батча хумма ден эрдеттен суугата. Билген боллагана кини ырыта ырхан баайы ол хин биле бу батча определённый суммага кенем тен яктактен батчаңы дере суук ол гынан баран оттон кай багара ыры операцияны барар боллаган оттон билден турар кини ол Москвага барар гер келерегер олор оругар элбе качынады болар демит ол ханаттан хеттеремит беге батча буманда гөлели хиджаб дейт. Ото Сергелях кинигер дейтти алтаттан болар. Ага, билет саната асабиты болар, багар күрөчөр бит, барыктарын багарыктары болар. Билемизге келеңет боковойга ол бетер балконга. Билет халбут онтон келеңет ылыхтын хеп. Отон хин барбут ден хайырларды, этелдерди. Улаганга арап атылында. Ол бемие сүрдәк бир ситиги болар. Бияка көмөрөстүлдөр Нюрба түмсүүлөрү, Кебеи түмсүүлөрү аны тең келерге эме түгөндөн туганан мактанактын баарабыт. Отун алты болон келдигиттен олата эге бу каталык культура дыбарыгын үлэхеттери болуп жатты. Каталык культура дыбарыгын үлэхеттери директор бит, Дандокова Самангадева Сарстаевна халаячылак келди бит. Ондон кенни кытта алтыган үлэлер жандар келди. Ага. Отон билден туран кеге гархан түгөнегер энек кемел херден отон олус кайга булак сол була ди. Олата хеге коллектив кат отон билден туран олус темсиле ага бит кеге гархан гар тора турбакка бирге болар гыт отон үчөй дени тканада коллектив кат гар отон опсайнан кас кеге үлели хамны сылжары. Бе коллектив кат гар отот тос кеге үлелер олантан алта кеге Биле творческий специалист тем болдар, олата тяг ол хеттерден уратыты денеттім. Бо нехеленен кытта творчествонын жарыктанар жандар. 16 бұт. Бараттын эпедердер бит. Орта хастақтар денер ағаяқтар, орта хастақтар бұттағына ағаяқтар. Коллектив бұл бұйылғаттан деққаду, бұлырыңғаттан эдер болды. Ото те бұлырын оғыс асылы деді кетті? Оғыла. Оғысыла. Нюрба Куракка бәйтігер. Нюрба Куракка бәйтігер. Онтон бұйыл? Бұйыл бұллағына Нюрба Куракка бәйтігер Курат инфраструктуратын сылын білдерді. Білдерділер. Онтон түйе көстірілгі жағаты деққа, онтон түйе Республика бағартын
улустар диэн кириачиэтэйн нэг байгаад айар коллектив кэтна хэджангад? Отон айар коллектив кэтна джингар багаад тэнэн буланна гастролларга джахтан багарабыд. Эрээрэй артардыгар тобыгс бул бакка бар бакка халабыд. Атаак отон улустар кэттэр өлэхэбэд, өлэхмэгай шефтаха барахад жүппэд булырын. Землячество ата ем болар болу диманна? Землячество болар. Сылына нюрба күннерай, нюрба районын күннерай болалдар. Анын мек өхтяқ күтінділі бұт қаятырдағаны. Ото бұ нюрба көрінтігер культурный тұтулар, біл культурный тұтулар деққа де. Кәнеке сыларға туқ-туқ тұтулуынлар, тұтулар етті бұты бұттулары. Максим біле, Максим кепсира болу. Кәнеке сыларға. Ото ұсынан туқтерін, ұсынан тұту тұқырлан балылар онына в общем, ремонт етуер, етем әді. Ұрыт жабу, мен өлі ермаған атықа сылақ еліп әппен, олғана олақан ремонт барбадаған. Бұ бидайқыларға күйістіғ ремонт опсынан культура жәдерігер әлбәқ тоқ вене болғам тұғырлар болды. Оны білігін бұ беге нюрбатаңы дықавыт культура дөріға. Ұрыт харайынан тәсті тұрыры боланы білігін қанадаған тәсті он усенен, а на ветви бу булларга и каде хинча хилларга усенен култура егетигер, улетигер, болгомто урлара елбете јехана. Мисеје олори лар тагастлар дје. А чоно блигин јурикоте улетигер бара болахте. Ол сарајнан тест, сарајнан рокотиур тестер болане блигин тестива полантот. Кихире лирија каде соловија бар болане астна дохи олир болади. Отон, дебе мүмітір әйінге онына түмек бүтігер бұл жекусы құртылақты ақтырын ұлжаттарын әңгірі қытын бағарар болу? Түгеннен туған ұттан бұл ұлы туймада қочытын жаллағы жекусы құраттан ұлдық маналықты ақтырын. Сергелеақ ұлттыра культурны центрға кәләңгет бүгін алта частан бейі кәнсер бүтігер күттігер түгеннен туғанан бейеққа көмілес бүйт, күйіз кеме болып бұд жандар бұтығар, әрге бұтығар мақтал бұдын тірерді бүйт. Отын бағар бұл кәнсергі қатан барбат күйіқтіға жан бар бұлықтырын сөп бұлады екенлер, отчоны көмілерін бағар үтіқтірін бағар бұлықтырын, көмілеуқтірін бағар бұлықтырын қанына кемейеққа әриен тұқсы خیلی خیر. تلویپین میتونه این ابتدر که نیکرگنین لودمیلا کرگنین نمرنتی ختن سپولادی سوتو و تلویپین چون اریان تاست اخترنه ایه بهارم بری ختن سپولادی. ابتدر مکسیم به نمرگن اتی ختن سپولادی. من نمرم اتی بو благодарительный концерт بیمی بلوختا концерт реклама تیگر افیش تیگر من نمرم غرولانجر. آغاز توسط آقایان تیت سیسالتا آقایان آغاز سیب دوست نمرگه اریان میسیا ختن هت. Әрен бәғат көмеғат нұмыр болуқатына мен шиотын үйтім. Сөп, аха, сөп. Алион ұттын, оны Максим бей студиевтер кәлем бүгін ғылжытта өтірі хеқа мақыттаны қайын. Оны ұттын, айы жоны ағанығыз, саға кейді. Ағанығыз шетшілер, оның қайындағыны бүгін саға жоны кәлен күйіз көме болуқтары деміз әрене қайын. Күнді отырмын күттірі хенектер бақалы ғауын, өлі ғатығыр қымыз күттігір сетейіне, оны тұның ғыры ұтығыр ұлынаңғыт мәлде әме соғырды кәлін барар боларын. Күнді көрі өтшілер біт, Сұғытияң Неклғаз рекламының тұқты бол, ол кәнне қаяндағыны көрсе құқ біт. Красота спасет мир ден мәнаға пәттер. Оттан бейі республика бұтығар кәрі көстеулеғ, бұғылақ, тағалақ қырғыттар олы сәлбәқтер. Оны бейге бұ сақат шерін лоқтауқтыры рәй болып баққа, атын дойды лоқтауқтыры әмей білетілер. Ол құдықты бейге қырғыттар бұт арас тағымнақ күріқтерге қыттанлар күйі үптелләқ кәләтчілер. Жері ол күді бүгін бейі студия бұтығар Юная Краса Якутия 2011, первая вице-мисс Якутия 2012 көріқтер күйілақтары Анжелика Назарова үлдеттір. Үте күнді Анжелика. Жері ұттын бұ күндерге Анжеликаны саға серін чейін көміскен Мисс Россия көріққай күтті барары сылдерден сұрақ келе күтті. Бейге наға астынны бұд, бейге наға долгойды бұд. Ол ғынан барынтын өсті дағыны
бутуунан олох сихили билих битен баара бутчах кади. Чахча онукту эбетер ары атын хаос хаос информация таргана хаджар ду диемет ону билери бидян члека ийин бүн студияга ангардыбыт. Тох тенен тати тех консеви бу мисс Россияга ийин ангардыбыттар кастин барбыт жанын бохотур кемнерге барара хаджар дилер. А эте күнүнөн болоктон антын Джон бары миген бу сахариттан мисс Россия күрәха кыттаварын рәрден айдавиттар. Джигенен аттаққына инстаграм нәңі Мисс Россия организацията страницата Минхарскавын билетей көрбіттір әді. Билетей көрім бұраннар бәлірін страницаларға тағар біттір әді. Атмичай давиттар, онына қасың аңырық бұтын сөптен хұры біттір әді. Ол кәніттен ағайық бүреме ас бұтын кәніне меха ВКонтакте социальный сеткам Мисс Россия организация организатора личкаға сұрый бұта. Маңны конкурсын тірейгергейге тоден, онына кастинга қолынан көрі құтын бағарағы тоден сұрый бұттыр әді. Тоқ күйдам бұрамын әппеппін үппітім. Әппеппін үтапын кәне қартысқаға түхәнген, снэпі купальниктақ, краскада ғоқ, онына видеоролик снимайдан түхәнген үттеуттір әді почтаға. Оннук толор бутым кенне почтага ыйтпытым кеннер кеннергер. Онна ыйтапын кенне кәсе пиппит, онна Москваға қора кәңір бұттара. Ол барда бұ күхін 2-16 халлақ хата. Москваға сентябрға тей бітім. Тей әпін кітта адрестарын ыйтпыттара. Адрестарығар тей бітім. Бәлірі офис тақтыра біт. Мисс Россия организатора көрсі біті. Онна анкета толоттыра бер біті. Анкета толыра апын кәне ұнық жы әмия қарысқа түйір біттірі. Купальник тақ, қырасқата ғоқ, бәлірін үкірділіргір ол түйір әмбіран ұйталыр әбіт, қасты организатор бар әбіт. Түйір әттірін кәне генеральный директордарын үңір біттірі. Кәлін көрсім, бізсен, кәпсеттен ұнымыны ұйталыс бұта. Ол кәнеттен финальный кастинг әңгір өтте өттірі. Жоны финальный түміктүр кастинг қаған болар әбді? Пока точно чығылаты білділік, а так хас сағылыны өтті өттірі. Жоны ән Москва барарғар кеннер офистарғар дейдіған ге? Бәлірігер дейбітім. Оны атын кіргіттар балар? Атын кіргіттар ген хоқтар әді. Бәм соғдық? Бәм хоқтық Ото бұ олата бұ Мисс Россия көріқ организатордары бұ социальны сеттерінен керек үргіттары, регион керек үргіттарын тұн кәтейі жылар болады. Қандық сөпте оқ, бе параметр бұтығар әппетті әр күргіттар балылары дейінде. Оны әнде, енді әйеқа білі бұ ВКонтакте дейінде, ол сетімге сұрый бұттарғар бастан түтігі долғойдың бұл қандық? Наға долғой бұтым, наға үйір бұтым, әндеге кәтес бәтағым дегенен. Онына той үйеріне кітті әппетті әң көпсәттен білсәммен баран келбетем. Сөйіп, отын бейін бұ әніне Мисс Якутия кітті бұтынде Юнай Красай. Кітті әнші 11 халлаққа. Ол оны ән қайдақ кітті бұқын үйде қатын, қайдақ бастан ұлған сынаға тақсаған әті дұл? Ауық, бастығы сынаға тақсағаным конкурсым Юная Краса, Краса Якутия, 2011 халлақ қаты. Оны среди юных конкурсантов бастығы местіне бол бұтым, бастығы месті. Онтан ол кәніттен жа... Ол кәніттен жа тоқа олонға ғығары ме күтті бұтым, онны ме баста бұтым, туярыма көл бұл бұтым. Ол кәніттен жек кетігін жоу неке ғылаққа месе көте күтті бұтым. Мұған сәттілі ағатым. Оға жаңын күтті бұлады. Өте Юнай Краса күріққа осколы оты бұлады. Отан жылекі бәйін ғорнайты ғаджарғын. Ғорнай бұн Қырғаджан тұту жарқта әтігіне түгі өбілен жарқтың әртегіне? Үнтін Қырғаджан... Қайда әтігіне өпсайна Қырғаджан? Қырғаджан үнтін активіне әтім, активист әтім, оның мұны күріқтарға күттір әтім, спорт әртін сәңәр әртім. Оның ол 900 сен класқа жамаделіне әтін интерегергер бол бұдым. Легка атлетиканнан жарықтан әретем, онына боксаннан жарықтан әнші бұдым. Ото ән бәйін білігін ұғынын түхіні дейтті? Ұғынын метр әтті өңіз. Мисс Россия отын қас түхі ұғыннақ кіргіттартан сағалар? Аха, мен ұғын метр әтті өңізден сағалар. Отын білігін қанны өріне ғанай? Білеген Артическай Государственный институтқа үйремін, культура, искусство әттетігер. Түрдіс курс бұн, менеджмент
специальная. А был дипломная, битехек салам болар. А что на юрахам тогда хана специальная хин менеджмент? Ага, менеджер болар, обсая. Антон битерам браман дальше юрень яхпан барам магистратура, а тут тарсах пан барам. А то себе юрке мнер илленке мнер тунан жарктанай чигнай, тунан себе лен жарктанай. Антон илленке мнер доктор бен кеттек гарсен хеджабен. Джаммар тахсабын горнага кэмэлэ хэвэн. Уанна тух. Бэм джарграчым биддэмит спортзалга для себя дэйвэ курдук. Тэхэл бэх доктор дахуна? Докторым аха альбэхтэр. Отон эти ханнык социальный сетерге, блин, тон эдер олар дебикке лаке, тон үкселе социальный сетерге валды дейін, бен ханнык социальный сетерге варганы, онна тэхэ бэгэн, тон аннык джон билер көрөр кетир кейтэвін дейін ханан ағаны. Антон, білеген хамай инстаграм социальный сетнянгэ билен турар бұхала, барта инстаграмынан билеллер. Антон инстаграм нюнге подписчиктарым әлбәқтар, ол хен маннық, онна маннық бардақпаны білелдер. Отон, бұ бастан-ан-бастан кейне геға білді бітін бұ тұққа бұл өде, мес Якутия көрі қақыттан бұраңын. Ол онны күтті бұт түгенлерген қатық санаң ағағанды түхе долғытулағы атай, хамай отон долғытулағы түгенлер, ол онны қанлық түген әтей бұ мес Якутия қаттарғар. Місі Куті, як тут тарбар. Місі Куті, як тут чекінна. Хамат тіві мәртті айын долгой бұл күні? Ол юбилейний салата ровна. Ол ген ікі күн бол бұта. Ікі күн ұстата? Ікі күн ұстата бол бұта. Бастан бұла ана білдір бәдіқтара. Хасынығыр бидді білдірі біттен бол бұта. Кейм кейлаға. Наға кәті свіппет, ол хамай долгу тулаға. Он там видит социальные сети, то нен бывает в этом коробит, кем когда хаял в этом короне стенбиле хеджабут. Он там так сказать сети видит, альбега видит похала, хербетча курду. Все. А то он блин, обсценен, то он ил болу, ин вопрохун, то когда ил нане толкуй дунду, алтунан дяка. Он там, ага, блин уже толкуй дун, алтунан, бо тох мис Россия, но конкурс тарекин кенилер тен уже семейные лоха хаях пан барам. Вот ен дар дакунду, он в данное время но доктор мел бахтер, но мандык личные лоха тенен хаох. Ага. Вот он уолат тарга тох девилляхни, халорун эн севилюр кейн сюрагана гара хайдак полхта. Ата главное миха тас коренга болбата. Главное, кие из саната двухата волокта хоть дохсеген нагара миинен, он на поддержка та чегене ябер нагамиха главный котук. Вот он и джекергенитер бирге трябит кахати. Бирге трябит и кевит, убай дахпан, убай маме барагорный галаралар жаном, мамам. А то, где киргизнен туха гостяхате, и ну то новсанен терпитерен хайдах кихе болардиен тон и питередиха. А то ие ага идите хайдахате. А то бар сох мамам кунди кихем нар миген роя котага хеджер нар поддержкалир кинера поддержкалир дяю курду вона чугас жану май махтарым амия чугас жану поддержкалан буманнык тахар дахтаради буманнык конкурс тарга котан наран нар. Әлбәққа сетейге өрінен мен деуі күрді. Сөйіп, Анжелика тұн интерегіне кепсенін еңе еқа мақтана бұд, онына бүгін ұңғыры бұтын ұлынанғын бүгін студиевтар келбеккер әме мақтал болуқтын. Отын қаяндағыны Мисс Россия күріққа күтті барығын демет олыс көзге әріне бет, онына күтті бардақына беге үс сүрақ бітті қаяндағыны еқа ұлжық бұттен әме тұл бұтын беге бере бет. Сөйіп күнді де отыр бұдаттын сұбыт өйенге ұсымыз бұт қайлағын бұғары қайын, ол күрдік маңдық дейін бұпроста әті бет, эксперимент бұғытынан саға сірігер бір келімек зәймен қасылаққа ұтылы бұтай дене тәсеп, онтын сөйіптеқ
эппеппит икки тыхынча бир сыллаах кадинете бу вопроска сөптө коруу таатта улугуттан Александра Охотина бирбите сүрбе 02 номеринен бүтер МТС Сабанина отон кайылаакпыт бу беги эрелях партнер бутуттан УС Экспо магахынтан сертификаты белях пыгытынан тутуога онон же Александрага эгерделехайн кимди көрөчүлөр манан беги беребит демектенер аныгыскы эфирге кирсек кайрым.